Namatti laftiraallee ammaan tana hamtu. Marka fakkaatamuuf kennullee namatti illee lafaa hamtu wanni kun deeman jaallee hin jirtu. Laftallee laala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lasan salam gari tuufu Qur'aan fulaasan jirtaniifuu ka halkan kee jiru halkan dassaa ka guyyaa kee jiru guyyaa dassaa saninedha. Marka wanni an amma oodiyatan gadduubeef oodiyatan sit deemti, nad deemti, nam cufa deemti, tuufi Qur'aanit deemti, ali addoolaa asirree furkashat deemti. Dhaamsi kan gurba qabiilaa eed qabiilaa caqaffadhu. Ilmaan am guyyaa deengaddaa am baabi sun bisaan qurxee keetteettu ilmaan kakkee ilmaan kiyya abuyyaa kiyya dhal areeratii dhal adaadatii dhal nam cufa dhal yookaan adaadattee dhal yookaan abuyyaa kakkee dhal ilmaan garrii namtichi bordiiraan future laftana sila senate ta'u namaan bisaan dhoqqee sun du'een baabi sun akka waraabessaan baabi sun ilkaan nyaachuu jirkan nami bordiiram senate labsuun keessatti ta'u sun nami bordiiram future labsuun irraa fedhan sun gurba qabiilaa itti jiru qabiilaa wama siin baat ilmaan kun garrii dhal ilmaan kun tal garrii dhal gurbaa garrii dhal yaarsi garrii dhal obboleeyyan tiyya war qabiilaa wama nuun baat qabiilaa yoo nuu baate maxayyalii macana qabiilaa nuu gulyaane laftutun horumarken dhaqqab war namni waa fuudhan masuul guyyaa kan daacadnimadi diida jetee macanaa daacadnimadi garrii macana dhugadu imu jirkan sabboota kennaaf war tokkuma sabboota kenniif war daacadnimadi deem yoo ati ammoo guyyaa kana amma waan warri guyyaa kana amma akka dhibi wayiin dhabdee ammaan taa firfirsaa amma kuraa 50 isin qasaarite wani sun wamaa nuu baat namtichi macana kuraa firfirseede ilmaan sun laal. Madera County 40 billion gaseene 40 billion lafsun gaseente jeebki nam tokko seen. Okay, garri isan gaafan. Ganna gama marka dictator marka nam dura jee nam maamul. Natti hima waqti inni nama maamul nutti hima. Hin jirtu. Yoo nama guyyaan amma guyyaa isin trip kan absin dictator dura guulefte deebinee garri nam majority nam minority majority malee minority way argatti hin argattu. Ha ag minority le waa argat majority le waa argat garri equal tochanii akka tasa waa argat sun feenu. Taajir garri yaarsi garri yaarti garri youth garri kaa rabbi keessa sodaadha kuraa garri gabbuusa. War laala ilmaan keessa kan deebiin obboo jirtu ma'ana dhoqqa sun kee ciiftee ciisu jiru laala. War qabiilaa waan nuun baat qabiilaatiin lafteen qabiilaatiin raamoo yoo at guyyaan raamoo harka kee keessa baate ashalillaahi Nairobi filattu kaat guyyaan qubachuu dandeette Nairobi la keessa si kaasan mooyyela amnu kee ciiftan mataan raamootiin kee ciifne madeeraat kee ciifte mataan raamootiin kee ciifne yoo raamoo harka keessa nu baate garri nu garam yaan gar nu yaan hin qabnu obboleeyyan tiyya qabiilaa waan nuun baat yoo sila guyyaan nam gurbaam qabiilaaf intala qabiilatti abadhaanate ilmaan sun laala kan dhoqqeen guyyaa bisaan dhoqqee kee jirla gaafa onona abaarti kan takkan ta'e war 40 billion liqimsitee namallee raawwachuu jira obboleeyyan tiyya war wanni sun tanti kennu hin jirti garri kai qabiila ufra yalaa bayi qabiila ufra yalaa bayi garri kai intal garri akka onona ilmaan kan derishaa darbat kan ammallee darbadhe garri kuraa gabbuusiif rabbi keessan illee sodaadha war lafa maxayyala harka keessan nuun bahin lafa amma guyyaa dhegete elwaq sa'at 7 gasene nama obbaasan maantu masuul la'aanti nu waan nu feen gavana guyyaa kan lafteen waa qabat feen garri tuufu qoran gosfet akka isa dhalatu nam daacaddi feen laakiin nam dikteetaan feen dikteeta ganni 30 nuun xukumtu dikteetaan amma kiseen deem hin feenule ammallee halkanlee dikteetaan shaqaytu guyyaalee dikteetaan shaqaytu gurba garri nami fuyicha bordiira laftu keessa ka amma baay'ee akka waraabessa nyaata kurtakan baay'ee sun laala abbaa feetan bicha sanii gad erga laala baay'ee sun ilmaan sun sit dhal ana dhal obboleessa kee dhal obboleetta tee dhal marka obboleeyyan tiyya dhaamsuun sit deem nad deem la keessa baya marka insha Allahu ta'ala abbaa dhaamsa kan cafatan nam dhibii dabarsa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.